Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, memang kita ikut takdir, tapi kita ada ikhtiar, ada usaha. Ini memang ditakdirkan air ini untuk saya. Memang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz bahwa air ini punya saya. Tapi kalau saya tak ada ikhtiar untuk mendekatkannya ke mulut saya, apakah mungkin dia masuk? Tidak. Itulah makna al-kasbu wal ikhtiyar. Al-kasbu ada usaha, ada ikhtiar. Itu tadi ayat yang dibaca oleh Tuan Imam kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Orang akan mendapatkan apa yang dia usahakan. Allah bagi saya telinga, Allah bagi saya mata, Allah bagi saya tangan, Allah bagi saya kaki, Allah bagi saya hati, Allah bagi saya pikiran, maka saya diperintahkan Allah untuk berusaha. Ada al-kasbu wal ikhtiyar. Ini ahlus sunnah wal jamaah. Sudah makan yang halal-halal, minum yang baik-baik, sudah sembahyang, sudah puasa, sudah ke masjid, sudah bersilaturahim, tiba-tiba datang penyakit. Maka saat itu yang boleh kita lakukan hanya berkata la haula wala quwwata illa billah. Tak boleh menolak takdir. Kita terima takdir Allah SWT. Tak boleh kita katakan, kenapa saya yang sakit? Kenapa bukan dia yang minum khamar? Kenapa dia yang tak sembahyang? Kita tak melawan Allah. Man lam yarda biqada'i, siapa yang tidak ridha menerima takdirku, walam yasbir bibalai, tidak sabar menerima balaku, falyatlub rabban siwaya, carilah Tuhan selain aku. Na'udzubillah. Maka pada saat itu kita hanya ridha menerima takdir Allah. Makanya sebelum matahari terbit, mulut kita sudah mengatakan raditu billahi rabba. Aku ridha menerima semua takdir. Mudah-mudahan semua takdir yang baik-baik di Lauhil Mahfuz ditetapkan Allah untuk kita. Kalaupun ada takdir yang tak baik, dijauhkan Allah dari kita. Itu maka tadi doa qunut kita di ujung, Allahumma srif anna, ya Allah alihkan daripada kami semua malapetaka, bencana dan musibah. Kalau terjadi juga, maka saat itu kita berkata, aku ridha menerima segala takdirku ya Allah. Maka itu baik menurut Allah. Asa an takrahu syai'a, boleh jadi engkau benci pada sesuatu, wa huwa khairul lakum, tapi dia baik bagi kamu. Asa an takrahu syai'a, boleh jadi kamu tak suka pada sesuatu, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira, dijadikan Allah dalam peristiwa itu banyak kebaikan-kebaikan. Ada 3.000 orang ikut tes akan terbang ke bulan. Yang akan diterima hanya 10 orang saja. 3.000 orang ikut, dia dalam exam itu dia lolos, dia menang. 3.000. Selepas itu 3.000 jadi 300. 300 pun dia menang juga. Dari 300 ini menjadi 100. 100 itu pun dia menang juga. Dalam 100 itu menjadi 10, dia kalah. Ketika itu dia stres, dia depression. Selepas itu dia malu keluar rumah. Selepas itu dia malu jumpa orang. Dia rasa orang olok-olok dia. Awak dulu yang menang 3.300, 100 kalah sekarang. Selepas itu dia rasa tak sanggup melihat mata orang. Dia salahkan Tuhan. Dia katakan Tuhan tidak adil. Dia salahkan takdir semua. Akhirnya pada hari keberangkatan pesawat terbang yang akan pergi ke bulan, dia tonton television. Dia tonton, dia tengok yang akan berangkat ini tinggal 10 orang. Pada tak sampai 1 minit ketika pesawat terbangnya akan naik ke atas, pada hitungan seberapa second, selepas itu pesawat itu meletup. Dia pun berterima kasih kepada Tuhan, untung saya tak lulus. Cuba kalau saya lulus, dah meletup menjadi kebab. Di mana Ustaz baca buku ni? Buku ni saya baca ketika saya duduk kelas 2 sekolah madrasah sanawiyah. Ketika itu saya buka-buka
Saya dapat buku kecil warna hijau, tulisannya cup chicken soup for the soul. Satu sup mangkuk sup ayam untuk jiwa. Rupanya jiwa kita ini perlu juga makan sup ayam untuk bagi dia semangat. Saya baca buku ni, tak ada dia menyuruh kita untuk bersabar, tak ada. Yang buku ni bukan ditulis orang Islam, tapi dia bercerita tentang bahawa ada manusia yang berkata bahawa hidup ni tidak adil, tapi begitu terjadi beberapa second selepas itu dia berkata, oh, sebenarnya kita yang tak faham tentang hidup. Ada seorang tidur di bawah pohon, kalau di kampung saya namanya pohon beringin, pohon besar, nanti dia berang akar dia turun ke bawah. Kata dia, Tuhan ni tak adil. Kenapa? Karena pohon beringin ni batangnya besar, pokoknya rimbun, tapi buahnya kecil. Sementara dia tengok di bawah, ada pula yang tak berdahan, tak berbatang, dan buahnya besar, buah semangka. Dia sedang tidur di bawah pokok beringin. Kata dia, Tuhan tak adil. Ini pokok besar, kenapa buah kecil? Ini pula pokok kecil, buah besar. Tak lama selepas itu jatuh satu buah. Syukran. Tak lama dia sedang tidur-tidur, jatuh satu buah beringin itu ke kepala dia. Kecil. Alhamdulillah. Untung semangka ni tak naik ke atas. Cubalah tengok cara kita memandang sesuatu. Ada seorang anak umur 5 tahun, dia nak minta pisau yang dipegang oleh ibu dia di dapur, mak dia. Kata dia, minta pisau. Kata mak dia, jangan main pisau. Kata si anak, mak tak adil, tak sayang dengan saya. Padahal sebenarnya mak dia sedang sayanglah, maka dia tak bagi pisau. Jadi banyak orang tak faham. Kalau seorang anak pun tak faham cara berfikir seorang ibu, bagaimana kita nak memahami Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka kita berhubungan dengan Allah ini cukup dengan husnuzan kepada Allah. Maka dalam hadis qudsi, ana inda husni zanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku kepadaku. Maka kalau kita pergi ke hospital, kita nak bagi kesabaran kepada kawan kita yang sakit, maka kita katakan, ini semua sudah takdir Allah. Ini kadang kita pula yang membuat dia susah hati. Awak kan sembahyang sama dengan kita, kenapa awak sakit? Kawan kita yang tak sembahyang sihat lagi. Kita pula yang menyusahkan hati dia. Kenapa ada orang sembahyang sakit? Kenapa orang tak sembahyang sihat? Kalau ada orang yang sembahyang sakit, mungkin dia ada dosa sikit, dosanya itu dihilangkan Allah dengan sakit, hatta yamshi 'alal ardi makanan 'alaihi khati'ah, sampai dia berjalan di atas muka bumi tak ada dosa sama sekali. Nanti bila dia mati, dia masuk ke surga. Kenapa orang yang minum khamar, maaf cakap berzina, berjudi, badannya sehat? Itu namanya istidraj. Kalau tak pernah sembahyang, tak pernah mengaji, tak pernah berzikir, tak pernah baca Quran, tak pernah sakit. Fir'aun pun tak pernah sakit. Kita kalau dibagi Allah Subhanahu wa ta'ala, ada sakit-sakit sikit, ada 3 kemungkinan. Pertama, Allah hapuskan dosa. Kedua, Allah angkat darjah. Ketiga, sebenarnya kita menengok catatan amal sudah masuk surga, tapi amal kurang. Syarat masuk surga amal 1 kilogram. Misal, bila ditimbang amal kita baru 9 ons, kurang 1 lagi. Macam mana cara untuk melengkapkannya? Itulah makna ayat, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang sabar dibagi Allah balasan bighairi hisab, tidak dapat dihitung oleh hitungan manusia. Jadi yang pertama yang kita lakukan kepada diri kita, katakan la tahzan, jangan sedih, innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Yang kedua, katakan qadarullah, ini semua sudah takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah komplain,
Saya berdoa kepada Allah dapat suami yang handsome, yang putih, mata biru, rambut macam rambut jagung. Tapi apa yang terjadi, Ustaz? Cuba fikir elok-elok. Cuba kalau awak dapatkan suami macam yang awak inginkan. Mungkin makan tak kenyang, tidur tak lelap, hati cemburu setiap hari. Tapi bila dapat suami yang hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam dipandang manis. Memang betul kata Ustaz, betul. Kalau dapat saya lah suami macam yang saya inginkan dulu, kulitnya putih, matanya biru, rambutnya merah, mungkin saya tak senang hati, selalu gelisah. Dapat suami yang macam ini, alhamdulillah. Dia tak balik pun hati tak susah. Ada yang nak ambil lah. Jadi sebenarnya Allah bagi kepada kita bukan yang kita inginkan, tapi yang baik menurut Allah, bukan baik menurut kita. Tak semua yang baik menurut kita baik. Apa contoh? Minuman yang manis menurut kita baik, tapi tak baik. Yang baik itu adalah yang pahit. Yang pahit, jamu, yang pahit-pahit itu elok untuk badan kita. Yang manis-manis semua boleh jadi penyakit, diabetes, gula darah naik. Maka baik menurut Allah lah yang kita inginkan. Maka kalau berdoa, minta, ya Allah, kalau memang ini baik untuk saya, baik untuk agama saya, baik untuk diri saya, baik untuk akhirat saya, berikanlah. Tapi kalau ini tak baik, jauhkanlah dari saya. Begitu. Ini sekarang banyak orang ni berdoa, dia bukan meminta baik, tapi memaksa Allah. Belia-belia, pemuda-pemuda minta jodoh pada Allah. Ya Allah, kalau memang dia bukan jodohku, jadikan dia jodoh. Kalau memang dia dah ada jodoh, matikan jodohnya. Apa ini? Kalau memang dia baik untuk agama saya, dia boleh mendampingi saya dalam hidup senang dan susah. Kalau memang dia baik untuk anak-anak saya, dia akan menjadi ibu yang solihah, maka jadikanlah dia pendamping saya, bidadari surga yang kau kirimkan, ya Allah. Tapi kalau belum, biasa orang yang berdoa romantik macam ni, dia record, streaming lagi. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya semua yang Allah bagikan pada kita ni kebaikan-kebaikan semua, insyaallah. Jangan merasa lemah. Jangan sampai ada kalau. Satu kalau itu akan membuka kunci pintu syaitan. Kalaulah dulu begini, kalaulah kan ini, kalaulah tak begini, kalau. Itu nanti lama-lama bercakap sorok. Lama-lama senyum sendiri. Sebab apa? Berkalau-kalau. Jangan kalau. Kalau sudah ada satu kali kalau, hilangkan kalau. Yang ketiga, membaca Al-Quran. Sebab mata boleh dihentikan. Saya boleh hentikan mata saya. Berhenti. Saya boleh hentikan mulut saya. Saya boleh stop tangan saya. Tapi saya tak boleh menghentikan fikiran saya. Apa yang dicari orang ketika dia sedang bersemedi? Apa yang dicari orang ketika dia sedang pejamkan mata, menarik nafas? Dia pergi kepada rumah kebahagiaan. Tertulis di depan rumah kebahagiaan, how you can stop your mind. Bagaimana menghentikan fikiran? Dalam Islam, kita tidak diajarkan memejamkan mata, menahan nafas. Kita diajarkan membaca Al-Quran. Dengan membaca Al-Quran, segala fikiran-fikiran, kenapa aku yang sakit, kenapa bukan dia yang sakit, kenapa begini, itu menjadi hilang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal Azizir Rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Membaca Yasinnya macam imam kita membaca ayat Quran tadi, makharijul hurufnya betul, idgham, ikhfa, gunnah, qalqalah, nafasnya diatur. Sekarang banyak juga orang baca Quran tak bersuara. Satu juz.
apa? Membaca Al-Quran. Kalau membaca bersuara namanya qiraah. Kalau membaca tak ada suara, mulut tak bergerak, namanya mutala'ah. Kita tu disuruh qiraatul Quran, musabaqah tilawatil Quran. Apa beza tilawah dengan qiraah? Tilawah membaca wahyu saja. Sedangkan qiraah membaca semua yang tersurat dan tidak tersirat. Itu maka yang turun itu bukan utslu, tapi yang turun adalah iqra, karena kita disuruh membaca semua. Inna fi khalqis samawati, membaca langit, wal ardi, membaca bumi, waqtilafil laili wan nahar, membaca perputaran siang dan malam, planet-planet, la ayat, itu semua adalah ayat-ayat semua. Di masjid kita ayat-ayat pun tertulis di dinding-dinding. Wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah yang akan melihat amal kamu, wa rasuluhu, Rasulullah akan melihat kamu, wal mu'minun, orang beriman akan melihat kamu, wasaturadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, dan kamu akan dikembalikan kepada alam yang ghaib, yang tak nampak, alam akhirat, wasyahadah, dan di saat itu nanti kamu akan melihat balasan Allah secara nyata, surga Jannatul Firdaus insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jadi kalau kita nak ingin tenangkan hati, membaca Al-Quran, balikkan kepada Al-Quran. Ada seorang ulama namanya Haji Abdul Malik Karim Amrullah, namanya dipendekkan menjadi Hamka. Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Kata anak dia namanya Irfan Hamka, menulis buku tajuknya Ayah, tentang ayah dia. Ayah saya tengok baca Quran, tak berhenti-berhenti baca Quran. Selepas itu saya tanya, ayah tadi berapa lama baca Quran? Saya baca Quran 6 sampai 7 juzuk. 7 juzuk baca Quran. Kenapa banyak betul? Sebab selepas mak engkau meninggal, hati saya selalu ingat pada almarhumah. Untuk menghilangkan kesedihan saya baca Al-Quran. Saya takut bila saya terlampau sedih, nanti Allah marah, kerana Allah cemburu. Allah tu maha cemburu. Jangan sampai hati kita sedih kepada manusia. Baca buku tajuknya Ayah, bagaimana dia mengobati hatinya yang sedih dengan membaca Al-Quran. Dia dimasukkan ke dalam penjara, kena fitnah. Di penjara dia membaca Al-Quran dan menafsirkan Al-Quran. Keluarlah tafsir, nama tafsirnya Tafsir Al-Azhar. 30 juzuk dia tulis, di tempat yang sempit, di tempat yang susah, di tempat yang orang banyak stres, di tempat orang yang banyak depression, tapi dia dengan hati yang lapang. Kenapa? Karena kemuliaan Al-Quran. Jadi kalau kita rasa susah hati, maka kita baca Quran. Tapi jangan dibalik. Ini kadang banyak orang balik. Kalau nampak orang baca Quran, nampaknya awak sedang susah hati ni. Bukan semua orang yang baca Quran itu susah hati. Bila susah hati membaca Quran, maka di antara doa khatam Quran, Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa dhihaba huznina wa humumina wa humumina. Ya Allah, jadikanlah Quran sebagai penyenang hati kami dan penghalau segala kesusahan hati kami. Ini membaca Al-Quran. Yang keempat, ketika Abdullah bin Abbas sedang naik unta, tiba-tiba datang kuda kencang dari belakang. Datang orang naik kuda kencang dari belakang, menjumpai Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Lalu kemudian dia katakan, Abdullah bin Abbas, ada apa? Adik engkau meninggal dunia. Mendapat berita as-sadmatul ula, pukulan yang pertama. Mendengar berita adik meninggal dunia, Abdullah bin Abbas turun dan terus sholat. Kenapa dia tak berwuduk? Sebab mereka menjaga wuduk tak batal. Orang-orang soleh itu banyak wuduk tak batal. Kadang kita ada kawan macam itu juga. Bila sembahyang, selepas tu lupa berwuduk. Kita sangka wuduk tak batal, lupa. Sayyidina Abdullah bin Abbas, dia terus sembahyang. Selepas sembahyang, orang bertanya semua, kenapa engkau tadi terus sembahyang?
sebab hati saya susah. Untuk menghilangkan susah hati saya adalah salat. Itulah makna firman Allah, wasta'inu bis sabri was salah. Minta tolonglah kepada Allah dengan sabar dan salat. Salat. Saya sedang berada di Pulau Madura, Pulau Jawa, Pulau Madura. Selepas sembahyang subuh, datang WhatsApp dari adik saya, emak meninggal. Terkejut. Nak pergi balik ke Pulau Sumatera, naik pesawat terbang 3 jam lagi balik. Maka tak ada cara kecuali sembahyang. Berat ujian ini, Engkau Maha Besar. Allahu Akbar. Serahkan semuanya kepada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Balikkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lapangkan hati saya ya Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan saya jalan yang pernah Engkau berikan kepada mereka. Jalan yang mana? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. 4. Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Sembahyang itu melapangkan hati kita. Ketika sedang bersujud, mintakanlah kepada Allah, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Mengadu ke kawan, pagi kawan, petang jadi lawan. Mengadu ke manusia, sayang ibu sepanjang jalan, sayang ayah di simpang jalan, sayang kawan ada berada. Apa makna sayang kawan ada berada? Dia ada, kita ada, baru sedap berkawan. Dia ada, kita tak ada, kita pun tak rasa selesa berkawan. Maka kalau tak ada lagi di manusia di bumi ini yang mahu mendengar kita, maka berbisiklah ke tanah, tempelkan kening ke lantai, maka katakanlah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kenapa Allah buat sakit? Kenapa Allah buat susah? Kenapa ada ujian? Supaya sujud kita lama. Saya rasakan begitu dalam hidup. Kalau Allah tak buat sakit, kalau Allah tak buat susah, sujud kita tu tak lama, kejap aja. Tup, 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 tup. Tapi kalau kita sedang sakit, sedang susah, sujud kita lama. Subhana rabbiyal a'la. Tapi sujud lama ni kalau sembahyang sendiri, jangan waktu jadi imam. Allah Subhanahu wa taala membuat kita ini dalam keadaan sedih bukan kerana Allah tak sayang pada kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum lahir ke dunia, ayah meninggal. Lahir ke dunia, ibu meninggal. Dibesarkan oleh Datuk Abdul Muttalib, Datuk meninggal. Dijaga oleh Pak Cik Abu Talib, Pak Cik pun meninggal. Isteri Khadijah, Khadijah pun meninggal. Anak perempuan dia 4, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah. 3 ni meninggal ketika dia masih hidup. Anak lelakinya Abdullah, Al-Qasim, Abdullah meninggal dua-duanya. Ada satu lagi anak lelaki dari perempuan dari Mesir, Maria Al-Qibtiyah, nama anak Ibrahim, meninggal juga. Jadi kalau ada orang mengatakan, kenapa saya ini susah Ustaz? Apa yang awak susahkan? Anak saya meninggal. Nabi Muhammad SAW, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Sayyidul Kaunaini wal Thaqalain, begitu ujian hidupnya. Apalagi kita? Maka cara yang paling baik adalah berserah kepada Allah, balikkan semua kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kelima, last sekali, zikir. Mana dalilnya? Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan banyak berzikir maka hati akan tenang. Zikir itu 3. Zikir di hati, zikir di mulut, zikir fikiran. Zikir di mulut, subhanallah, zikir alhamdulillah, zikir Allahu akbar, zikir la ilaha illallah, zikir Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, zikir astaghfirullah, zikir. Semua zikir. Kata Ustaz Fulan yang paling elok zikir subhanallah. Kata Tuan Guru Fulan yang paling elok zikir Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kata Syekh Fulan yang paling elok zikir la ilaha illallah. Awak amalkan yang mana? Itulah Ustaz, satu pun belum lagi.
Kata cikgu saya dulu masa di Sudan, namanya Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali. Dia supervisor saya waktu tulis PhD. Kata dia, Abdul Samad, saya bagi kamu 3 zikir. Apa tu Syekh? Yang pertama istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Selepas itu selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Selepas itu tahlil la ilaha illallah. Berapa kali? Sesikit-sikitnya kata dia 11 kali. Jadi kalau memang sibuk betul tak sempat, maka sesikit-sikitnya istighfar, salawat, la ilaha illallah. Ajaztukum kama ajazani Syekh Umar Al-Ma'ruf Ali. Saya bagikan ijazah zikir ini sebagaimana guru saya dulu membagikan zikir itu kepada saya. Mudah-mudahan kita amalkan, menjadi amal jariah buat kita semua insya-Allah. Maka jamaah pun boleh bagikan juga zikir itu kepada anak. Kalau malam habis sembahyang tahajud, waktu agak banyak lapang, boleh 100. Istighfar 100, selawat 100, la ilaha illallah 100. Tapi jangan kerana ingin nak ambil 100 sampai bunyinya tak jelas lagi. Berzikir itu jangan nak ambil banyak-banyak. Karena zikir itu adalah menenangkan hati. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullah. Saya zikir kalau kuat macam tu tak rasa tak masuk ke hati ustaz. Saya zikir lebih tenang kalau tak berbunyi. Zikir yang kuat mana dalilnya? Zikir yang kuat dalilnya adalah ketika azan berkumandang, maka syaitan lari ketakutan. Wa alaiha duratun. Durat, maaf. Durat artinya kentut yang berbunyi. Kalau tak berbunyi, fusa. Itu hebatnya bahasa Arab. Berbunyi tak berbunyi pun beza. Sampai syaitan lari kerana bunyi azan. Itu dalil zikir kuat menghalau setan. Makanya orang tua-tua dulu pergi ke hutan nak membuka kebun, menghalau hantu setan, dizikirkan tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mana ada orang zikir menghalau setan pelan? La ilaha. Kata setan, ini serius ke? Kata orang menghalau. Orang membaca ruqyah, kalau ada orang diganggu hantu setan, maka zikirnya kuat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Saya pernah masa tu saya dewan hakim musabaqah tilawatil Quran. Pagi-pagi saya nak breakfast di hotel. Tiba-tiba ada yang memanggil saya. Ustaz Somad, sini kejap. Ada apa? Ini ada seorang diganggu setan. Kamu dah bacakan ayat kursi? Sudah. Rupanya dia baca suara pelan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Dah berapa kali baca? Ini tak keluar-keluar tadi. Saya baca telinga kanan dia. Allahu la ilaha, sihat. Alhamdulillah, sihat. Selepas tu sedar dia sihat. Selepas dia sihat, saya pula takut. Saya takut. Sebab di tempat saya, kalau kita mendoakan anak gadis sihat, biasa dinikahkan dengan kita. Saya takut. Jadi, zikir yang kuat itu dalilnya. Zikir yang dalam hati mana dalilnya? Ada dalam Quran. Wadhkur rabbaka fi nafsika. Sebutlah Tuhanmu dalam dirimu. Astaghfirullahaladzim. Puan, tuan pilih mana yang selesa. Kalau selesa zikir kuat, kuat. Kalau selesa zikir pelan, pelan. Saya Ustaz, kadang kalau zikir pelan ni mau tertidur. Itu tanda hati dah tenang. Saya jumpa jamaah yang tak tidur sudah sebulan. Kena penyakit insomnia. Tak tidur Ustaz. Saya banyak problem hidup, tak tidur.
Tapi bila nampak saya ustaz, saya tertidur. Maka saya belum pernah marah kepada jamaah yang tertidur. Belum pernah. Selama saya jadi ustaz, belum pernah saya marah. Kenapa tidur? Enggak. Karena itulah saya ustaz yang faham. Bila ada yang tertidur, itu maknanya hati dia tenang. Orang kalau tak tenang, tak tidur. Makanya ada seorang suami, kepala dia dikusuk isterinya. Dikusuk. Kemudian isterinya bertanya, abang dulu sebelum kita nikah, siapa yang kusuk kepala abang? Kata dia, sebelum nikah abang tak ada sakit kepala. Dah berkelahi pula. Allah Subhanahu wa taala menenangkan. Cerita ni jangan diingat, cukup di sini saja. Allah Subhanahu wa taala bagikan kita ubat-ubat ini, cukup 5 itu. Nanti bila ada orang bertanya, siapa bagi tazkirah di Tutong tadi? Ustaz Abdul Somad. Apa dia bagi? 5 hadiah bagi hati yang bersedih. Apa yang 5 tu? Saya pun tak ingat. Nah, bila tak ingat, ini boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Semoga apa yang kita bahaskan ini membuat hati kita bahagia. Saya hakul yakin, ainul yakin, mata menengok dengan kepala, mata saya memandang, ainul yakin, saya yakin semua jemaah ni bahagia, tak ada yang sedih. Dari mana Ustaz tahu? Dari senyumnya nampak. Orang kalau tak bahagia, senyumnya tak lepas macam tu, tertahan. Lepas macam ni maknanya bahagia semua. Kita bahagia kerana Allah, bahagia kerana harta binasa, bahagia kerana kuasa sirna, bahagia kerana manusia hampa. Tapi kalau bahagia kerana Allah, maka kekal abadi selamanya, insyaAllah. 2 penyakit manusia. Yang pertama takut, yang kedua sedih. Apa beza takut dengan sedih? Takut itu masa hadapan. Takut tak selesai belajar universiti, takut tak kerja, takut tak nikah, takut. Kalau sedih, masa lampau. Sedihlah. Sedih sesuatu yang ingin diharapkan tak berlaku. Sedih sesuatu hilang. Ini di masa lampau. Makanya orang yang di surga itu kata Allah, tak ada takut, tak ada sedih. Orang yang dekat kepada Allah, ala inna awliya Allah, orang-orang yang dekat kepada Allah, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Tak ada takut, tak ada sedih. Apakah Ustaz Abdul Somad itu masih ada takut dan sedih dalam hatinya? Ada. Kalau kita masih ada takut, masih ada sedih, itu maknanya kita manusia. Kalau sudah tidak ada takut, tidak ada sedih, itu maknanya kita sudah menjadi penghuni surga. Kita masih di dunia, masih ada takut, masih ada sedih. Nah, yang akan kita bahaskan, bagaimana menghadapi hati yang sedang sedih. Ada 5. Yang pertama, ketika Abu Bakar Siddiq bersama dengan Nabi Muhammad SAW pada malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin, 4 malam di atas Jabal Thur sebelum hijrah dari kota Makkah Al-Mukarramah ke kota Yathrib, kemudian berubah nama menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Ketika itu Abu Bakar Siddiq merasa takut, merasa sedih. Maka kata Nabi SAW, cerita ini diabadikan di dalam Al-Quran. Idhuma fil ghari, ketika mereka berdua di dalam gua. Idh yaqulu li sahibihi, ketika dia berkata kepada sahabatnya, la tahzan. La tahzan ini sudah dijadikan satu tajuk buku, satu kitab, judulnya, tajuknya La Tahzan. Aid Al-Qarni. Don't be sad, jangan sedih. Innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita.
Jadi untuk menghalau rasa sedih dalam hati, maka kata Nabi SAW kepada Abu Bakar sedih meninggalkan istri, sedih meninggalkan anak, sedih meninggalkan perniagaan, sedih meninggalkan ahli keluarga, sedih meninggalkan tempat kelahiran. Maka Nabi mengatakan, la tahzan, jangan sedih, innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita. Maka yang pertama untuk menghibur, membahagiakan, mengobati hati yang sedih adalah katakan kepada hati, la tahzan, jangan engkau bersedih, innallaha ma'ana, Allah bersama dengan kita. Kebersamaan kita dengan Allah itu menghalau segala kesusahan, kesedihan, gundah gulana, segala macam yang ada dalam hati kita, maka dihilangkan. Setan datang membisikkan kesedihan. Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setan kerjanya berbisik-bisik. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kalau dulu setan berbisik di hati, sekarang setan berbisik di Instagram. Maka jangan mengadu kepada Facebook, jangan mengadu kepada TikTok, mengadulah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ujian hidup kita besar, Allah maha besar. Angkat kedua tangan, katakan Allahu Akbar. Kalau segala yang kita tanggung ini berat, maka kita katakan kepada Allah, nanti Allah akan menurunkan ayat-ayatnya sebagaimana dia turunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam nashrah laka sadrak, apakah belum aku lapangkan hatimu? Wa rafa'na, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Kata Allah Ta'ala, wa wada'na anka wizrak, aku yang akan melepaskan segala kesusahan. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, yang membebani pundakmu. Wa rafa'na laka dhikrak, kami akan mengangkat namamu. Fa inna ma'al usri yusra. Dua kali diulang Allah Ta'ala untuk menekankan kepada kita yang sedang sedih. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Jadi yang pertama adalah kita kalau nampak kawan sedih, katakan la tahzan, innallaha ma'ana. Kalau tak ada kawan, kita sendiri terhadap diri kita, la tahzan, innallaha ma'ana. Makanya kita perlu berkawan-kawan. Kita nampak tanda-tanda kawan kita macam sedih, maka kita bagi tahu kepada dia, la tahzan, innallaha ma'ana. Bila kita sedih, kawan kita pula bagi tahu kita lagi, la tahzan, innallaha ma'ana. Itulah makna watawasau bil haq watawasau bis sabr. Beza Nabi Muhammad dengan Nabi Musa alaihissalam. Nabi Muhammad SAW melihat kawan yang sedang sedih, maka Nabi bangkitkan semangat dia. Kata Nabi, la tahzan. Tapi ada kawan macam kawan Nabi Musa alaihissalam. Apa kata sahabat Nabi Musa? Bani Israel. Ketika Fir'aun mengejar dari belakang, di hadapan Laut Merah, kalau berhenti ditangkap pasukan Fir'aun, kalau terus tenggelam di Laut Merah. Maka saat itu apa kata Bani Israel? Inna lamudrakun, inna lamudrakun, nanti kita akan ditangkap Fir'aun ya Musa. Apa kata Nabi Musa? Kalla, tidak. Inna ma'iya rabbi. Bercerita tentang air, Nabi Musa datang air. Kalla, kata Nabi Musa. Kalla, tidak. Inna ma'iya rabbi sayahdin. Bersamaku ada Allah. Cuba tengok beza cakap Nabi Musa dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad mengatakan innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Tapi Nabi Musa enggak. Inna ma'iyya, bersama saya. Nabi Muhammad mengatakan bersama kita. Nabi Musa mengatakan bersama saya. Kenapa beza ucapannya? Sebab kawan Nabi Muhammad takut.
Bila nampak kawan kita takut, kita bagi tahu, la tahzan, jangan sedih, jangan takut, Allah bersama kita. Bangkitkan semangatnya. Sedangkan kawan Nabi Musa, dia bukan takut, dia menakut-nakuti. Jadi kalau ada kawan kita, tengok dulu, dia takut, dia sedih. Saya takut nih Ustaz Somad, saya sedih nih Ustaz Somad, saya susah hati nih Ustaz Somad. Innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Tapi kalau kawan nih, dia takut-takuti saya, Ustaz Somad, hati-hati Ustaz Somad. Nampaknya Ustaz Somad ni, maka saya akan katakan pada dia, kalla inna ma'iyya rabbi sayahdin. Allah bersama saya, tidak bersama kamu. Jadi jenis sahabat kita ada dua. Yang pertama, sahabat yang sedih. Yang kedua, sahabat yang membuat kita sedih. Kalau sahabat yang sedang bersedih, kita bangkitkan semangatnya. Tapi kalau sahabat ini hanya membuat kita bersedih, maka kita katakan, bersama saya ada Allah. Insya Allah sahabat kita semua tidak ada yang sedih, semuanya bahagia karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, ada dalam Sahih Muslim, innallaha katabal maqadir, Allah sudah menuliskan takdir, khamsin alfasanah, 50.000 tahun, qabla an yakhluqas samawati wal ard, sebelum Allah menciptakan langit, sebelum Allah menciptakan bumi, Allah menciptakan qalam. Qalam itu Allah bersumpah demi qalam, nun wal qalami wa ma yasturun, wa ma yasturun, qalam. Allah perintahkan kepada qalam, ya qalam uktub, lalu qalam pun menulis. Tempat menulis itu namanya lauh, lauh papan. Papan ini dijaga malaikat, maka disebut dia dengan lauh mahfuz. Qalam pun menulis takdir bahwa Abdul Somad sedang memberikan tazkirah, tajuknya hadiah bagi hati yang bersedih di Tutong. Sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Tak ada yang susah bagi Allah. Innama amruhu iza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Yakinkan bahwa semua yang terjadi di dunia ini adalah sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Itulah yang akan meringankan, membahagiakan, menghilangkan kesusahan, kesedihan hati kita. Apapun yang terjadi sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Tapi, ini ada tapi. Banyak orang salah. Itulah sebabnya umat Islam ini mundur, sebab dia tidak berusaha, tak ada ikhtiar. Saya tidak mahu sebab Abdul Somad bagi tazkir tentang semua sudah tertulis, lalu selepas ini jamaah balik ke rumah tidur, tak bekerja, tak mencari nafkah, tak masuk ke ofis, tak pergi ke kebun, tak pergi berniaga. Bila ditanya, datang isteri bertanya ke suami, abang tak pergi berniaga? Semua sudah tertulis. Itulah beza kita dengan kelompok sesat namanya Jabriyah. Jabriyah diambil dari kata Jabr. Jabr artinya terpaksa. Hidup ini terpaksa, melalui takdir dengan terpaksa. Itu sesat, Jabriyah. Sedangkan kita adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, memang kita ikut takdir, tapi kita ada ikhtiar, ada usaha. Ini memang ditakdirkan air ini untuk saya. Memang sudah tertulis di Lauhil Mahfuz bahwa air ini punya saya. Tapi kalau saya tak ada ikhtiar untuk mendekatkannya ke mulut saya, apakah mungkin dia masuk? Tidak. Itulah makna al-kasbu wal ikhtiyar. Al-kasbu ada usaha, ada ikhtiar. Itu tadi ayat yang dibaca oleh Tuan Imam kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Orang akan mendapatkan apa yang dia usahakan. Allah bagi saya telinga, Allah bagi saya mata, Allah bagi saya tangan, Allah bagi saya kaki, Allah bagi saya hati, Allah bagi saya fikiran. Maka saya diperintahkan Allah untuk berusaha. Ada al-kasbu wal ikhtiyar. Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah.
sudah makan yang halal-halal, minum yang baik-baik, sudah sembahyang, sudah puasa, sudah ke masjid, sudah bersilaturahim, tiba-tiba datang penyakit. Maka saat itu yang boleh kita lakukan hanya berkata la haula wala quwata illa billah. Tak boleh menolak takdir. Kita terima takdir Allah SWT. Tak boleh kita katakan, kenapa saya yang sakit? Kenapa bukan dia yang minum khamar? Kenapa dia yang tak sembahyang? Kita tak melawan Allah. Man lam yarda biqada'i, siapa yang tidak rida menerima takdirku, walam yasbir bibalai, tidak sabar menerima balaku, falyatlub rabban siwaya, carilah Tuhan selain aku. Na'udzubillah. Maka pada saat itu kita hanya ridha menerima takdir Allah. Makanya sebelum matahari terbit, mulut kita sudah mengatakan raditu billahi rabba, aku ridha menerima semua takdir. Mudah-mudahan semua takdir yang baik-baik di Lauhil Mahfuz ditetapkan Allah untuk kita. Kalaupun ada takdir yang tak baik, dijauhkan Allah dari kita. Itu maka tadi doa kunut kita di ujung, Allahumma srif anna, ya Allah alihkan daripada kami semua malapetaka, bencana dan musibah. Kalau terjadi juga, maka saat itu kita berkata, aku ridha menerima segala takdirku ya Allah. Maka itu baik menurut Allah. Asa an takrahu syai'a, boleh jadi engkau benci pada sesuatu, wa huwa khairul lakum, tapi dia baik bagi kamu. Asa an takrahu syai'a, boleh jadi kamu tak suka pada sesuatu, wa yaj'alallahu fihi khairan katsira, dijadikan Allah dalam peristiwa itu banyak kebaikan-kebaikan. Ada 3.000 orang ikut tes akan terbang ke bulan. Yang akan diterima hanya 10 orang saja. 3.000 orang ikut, dia dalam exam itu dia lolos, dia menang. 3.000. Selepas itu 3.000 jadi 300. 300 pun dia menang juga. Dari 300 ini menjadi 100. 100 itu pun dia menang juga. Dalam 100 itu menjadi 10, dia kalah. Ketika itu dia stres, dia depression. Selepas itu dia malu keluar rumah. Selepas itu dia malu jumpa orang. Dia rasa orang olok-olok dia. Awak dulu yang menang 3.300, 100 kalah sekarang. Selepas itu dia rasa tak sanggup melihat mata orang. Dia salahkan Tuhan. Dia katakan Tuhan tidak adil. Dia salahkan takdir semua. Akhirnya pada hari keberangkatan pesawat terbang yang akan pergi ke bulan, dia tonton television. Dia tonton, dia tengok yang akan berangkat ini tinggal 10 orang. Pada tak sampai 1 minit ketika pesawat terbangnya akan naik ke atas, pada hitungan seberapa second selepas itu pesawat itu meletup. Dia pun berterima kasih kepada Tuhan, untung saya tak lulus. Coba kalau saya lulus, dah meletup menjadi kebab. Di mana Ustaz baca buku ni? Buku ni saya baca ketika saya duduk kelas 2 sekolah sekolah madrasah sanawiyah. Ketika itu saya buka-buka, saya dapat buku kecil warna hijau, tulisannya cup chicken soup for the soul. Satu sup mangkuk sup ayam untuk jiwa. Rupanya jiwa kita ini perlu juga makan sup ayam untuk bagi dia semangat. Saya baca buku ni, tak ada dia menyuruh kita untuk bersabar, tak ada. Yang buku ni bukan ditulis orang Islam, tapi dia bercerita tentang bahawa ada manusia yang berkata bahawa hidup ni tidak adil, tapi begitu terjadi beberapa second selepas itu dia berkata, oh, sebenarnya kita yang tak faham tentang hidup. Ada seorang tidur di bawah pohon, kalau di kampung saya namanya pohon beringin, pohon besar, nanti dia berang akar dia turun ke bawah. Kata dia, Tuhan ni tak adil. Kenapa? Karena pohon beringin ni batangnya besar, pokoknya rimbun, tapi buahnya kecil. Sementara dia tengok di bawah, ada pula yang tak berdahan, tak berbatang,
dan buahnya besar, buah semangka. Dia sedang tidur di bawah pokok beringin. Kata dia, Tuhan tak adil. Ini pokok besar, kenapa buah kecil? Ini pula pokok kecil, buah besar. Tak lama selepas itu jatuh satu buah. Syukran Ustaz. Tak lama dia sedang tidur-tidur, jatuh satu buah beringin itu ke kepala dia. Kecil. Alhamdulillah. Untung semangka ni tak naik ke atas. Cubalah tengok cara kita memandang sesuatu. Ada seorang anak umur 5 tahun, dia nak minta pisau yang dipegang oleh ibu dia di dapur, mak dia. Kata dia, minta pisau. Kata mak dia, jangan main pisau. Kata si anak, mak tak adil, tak sayang dengan saya. Padahal sebenarnya mak dia sedang sayanglah, maka dia tak bagi pisau. Jadi banyak orang tak faham. Kalau seorang anak pun tak faham cara berfikir seorang ibu, bagaimana kita nak memahami Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka kita berhubungan dengan Allah ini cukup dengan husnuzan kepada Allah. Maka dalam hadis qudsi, ana inda husni zanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku kepadaku. Maka kalau kita pergi ke hospital, kita nak bagi kesabaran kepada kawan kita yang sakit, maka kita katakan, ini semua sudah takdir Allah. Ini kadang kita pula yang membuat dia susah hati. Awak kan sembahyang sama dengan kita, kenapa awak sakit? Kawan kita yang tak sembahyang sihat lagi. Kita pula yang menyusahkan hati dia. Kenapa ada orang sembahyang sakit? Kenapa orang tak sembahyang sihat? Kalau ada orang yang sembahyang sakit, mungkin dia ada dosa sikit, dosanya itu dihilangkan Allah dengan sakit, hatta yamshi 'alal ardi makanan 'alaihi khati'ah, sampai dia berjalan di atas muka bumi tak ada dosa sama sekali. Nanti bila dia mati, dia masuk ke surga. Kenapa orang yang minum khamar, maaf cakap berzina, berjudi, badannya sehat? Itu namanya istidraj. Kalau tak pernah sembahyang, tak pernah mengaji, tak pernah berzikir, tak pernah baca Quran, tak pernah sakit. Fir'aun pun tak pernah sakit. Kita kalau dibagi Allah Subhanahu wa ta'ala, ada sakit-sakit sikit, ada 3 kemungkinan. Pertama, Allah hapuskan dosa. Kedua, Allah angkat darjah. Ketiga, sebenarnya kita menengok catatan amal sudah masuk surga, tapi amal kurang. Syarat masuk surga amal 1 kilogram. Misal, bila ditimbang amal kita baru 9 ons, kurang 1 lagi. Macam mana cara untuk melengkapkannya? Itulah makna ayat, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya orang yang sabar dibagi Allah balasan bighairi hisab, tidak dapat dihitung oleh hitungan manusia. Jadi yang pertama yang kita lakukan kepada diri kita, katakan la tahzan, jangan sedih, innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Yang kedua, katakan qadarullah, ini semua sudah takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah komplain, saya berdoa kepada Allah dapat suami yang handsome, yang putih, mata biru, rambut macam rambut jagung. Tapi apa yang terjadi Ustaz? Cuba fikir elok-elok. Cuba kalau awak dapatkan suami macam yang awak inginkan, mungkin makan tak kenyang, tidur tak lelap, hati cemburu setiap hari. Tapi bila dapat suami yang hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam dipandang manis. Memang betul kata Ustaz, betul. Kalau dapat saya lah suami macam yang saya inginkan dulu, kulitnya putih, matanya biru, rambutnya merah, mungkin saya tak senang hati, selalu gelisah. Dapat suami yang macam ni, alhamdulillah, dia tak balik pun hati tak susah. Ada yang nak ambil lah. Jadi sebenarnya Allah bagi kepada kita bukan yang kita inginkan, tapi yang baik menurut Allah, bukan baik menurut kita. Tak semua yang baik menurut kita baik. Apa contoh?
Minuman yang manis menurut kita baik, tapi tak baik. Yang baik itu adalah yang pahit. Yang pahit, jamu, yang pahit-pahit itu elok untuk badan kita. Yang manis-manis semua boleh jadi penyakit, diabetes, gula darah naik. Maka baik menurut Allah lah yang kita inginkan. Maka kalau berdoa, minta, ya Allah, kalau memang ini baik untuk saya, baik untuk agama saya, baik untuk diri saya, baik untuk akhirat saya, berikanlah. Tapi kalau ini tak baik, jauhkanlah dari saya. Begitu. Ini sekarang banyak orang ni berdoa, dia bukan meminta baik, tapi memaksa Allah. Belia-belia, pemuda-pemuda minta jodoh pada Allah. Ya Allah, kalau memang dia bukan jodohku, jadikan dia jodoh. Kalau memang dia dah ada jodoh, matikan jodohnya. Apa ini? Kalau memang dia baik untuk agama saya, dia boleh mendampingi saya dalam hidup senang dan susah. Kalau memang dia baik untuk anak-anak saya, dia akan menjadi ibu yang solihah, maka jadikanlah dia pendamping saya, bidadari surga yang kau kirimkan, ya Allah. Tapi kalau belum, biasa orang yang berdoa romantik macam ni, dia rekod, streaming lagi. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya semua yang Allah bagikan pada kita ni kebaikan-kebaikan semua, insyaallah. Qadarullah. La ta'jaz, jangan merasa lemah. Jangan sampai ada kalau. Satu kalau itu akan membuka kunci pintu setan. Kalaulah dulu begini, kalaulah kan ini, kalaulah tak begini, kalau. Itu nanti lama-lama bercakap seorang. Lama-lama senyum sendiri. Sebab apa? Berkalau-kalau. Jangan kalau. Kalau sudah ada satu kali kalau, hilangkan kalau. Yang ketiga, membaca Al-Quran. Sebab mata boleh dihentikan. Saya boleh hentikan mata saya, berhenti. Saya boleh hentikan mulut saya. Saya boleh stop tangan saya. Tapi saya tak boleh menghentikan fikiran saya. Apa yang dicari orang ketika dia sedang bersemedi? Apa yang dicari orang ketika dia sedang pejamkan mata, menarik nafas? Dia pergi kepada rumah kebahagiaan. Tertulis di depan rumah kebahagiaan, how you can stop your mind. Bagaimana menghentikan fikiran? Dalam Islam, kita tidak diajarkan memejamkan mata, menahan nafas. Kita diajarkan membaca Al-Quran. Dengan membaca Al-Quran, segala fikiran-fikiran, kenapa aku yang sakit, kenapa bukan dia yang sakit, kenapa begini, itu menjadi hilang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Membaca Yasinnya macam imam kita membaca ayat Quran tadi, makharijul hurufnya betul, idgham, ikhfa, ghunnah, qalqalah, nafasnya diatur. Sekarang banyak juga orang baca Quran tak bersuara. Satu juz. Apa? Membaca Al-Quran. Kalau membaca bersuara namanya qiraah. Kalau membaca tak ada suara, mulut tak bergerak, namanya mutala'ah. Kita tu disuruh qiraatul Quran, musabaqah tilawatil Quran. Apa beza tilawah dengan qiraah? Tilawah membaca wahyu saja. Sedangkan qiraah membaca semua yang tersurat dan tidak tersirat. Itu maka yang turun itu bukan utslu, tapi yang turun adalah iqra, karena kita disuruh membaca semua. Inna fi khalqis samawati, membaca langit, wal ardi, membaca bumi, waqtilafil laili wan nahar, membaca perputaran siang dan malam, planet-planet. La ayat, itu semua adalah ayat semua. Di masjid kita ayat-ayat pun tertulis di dinding-dinding. Wa qul i'malu, beramallah kamu, fasayarallah, Allah yang akan melihat amal kamu. Wa rasuluhu, Rasulullah akan melihat kamu. Wal mu'minun, orang beriman akan melihat kamu.
wasaturadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, dan kamu akan dikembalikan kepada alam yang ghaib, yang tak nampak, alam akhirat, wasyahadah, dan di saat itu nanti kamu akan melihat balasan Allah secara nyata, surga Jannatul Firdaus insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jadi kalau kita nak ingin tenangkan hati, membaca Al-Quran, balikkan kepada Al-Quran. Ada seorang ulama namanya Haji Abdul Malik Karim Amrullah, namanya dipendekkan menjadi Hamka. Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Kata anak dia namanya Irfan Hamka, menulis buku tajuknya Ayah, tentang ayah dia. Ayah saya tengok baca Quran, tak berhenti-berhenti baca Quran. Selepas itu saya tanya, ayah tadi berapa lama baca Quran? Saya baca Quran 6 sampai 7 juzuk. 7 juzuk baca Quran. Kenapa banyak betul? Sebab selepas mak engkau meninggal, hati saya selalu ingat pada almarhumah. Untuk menghilangkan kesedihan saya baca Al-Quran. Saya takut bila saya terlampau sedih, nanti Allah marah, kerana Allah cemburu. Allah tu maha cemburu. Jangan sampai hati kita sedih kepada manusia. Baca buku tajuknya Ayah, bagaimana dia mengobati hatinya yang sedih dengan membaca Al-Quran. Dia dimasukkan ke dalam penjara, kena fitnah di penjara, dia membaca Al-Quran dan menafsirkan Al-Quran. Keluarlah tafsir, nama tafsirnya Tafsir Al-Azhar, 30 juzuk dia tulis, di tempat yang sempit, di tempat yang susah, di tempat yang orang banyak stres, di tempat orang yang banyak depression, tapi dia dengan hati yang lapang. Kenapa? Karena kemuliaan Al-Quran. Jadi kalau kita rasa susah hati, maka kita baca Quran. Tapi jangan dibalik. Ini kadang banyak orang balik, kalau nampak orang baca Quran, nampaknya awak sedang susah hati ni. Bukan semua orang yang baca Quran itu susah hati. Bila susah hati membaca Quran, maka di antara doa khatam Quran, Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa dhihaba huznina wa humumina wa humumina. Ya Allah, jadikanlah Quran sebagai penyenang hati kami dan penghalau segala kesusahan hati kami. Ini membaca Al-Quran. Yang keempat, ketika Abdullah bin Abbas sedang naik unta, tiba-tiba datang kuda kencang dari belakang.